Беслан, зонындзинӕдты бон, цӕстфӕныкъуылдмӕ хъӕлдзӕг райдзаст рӕсугъд бон йӕхи фӕивта сау бонӕй, адӕммӕ сӕ циндзинад расайдта кӕуынмӕ. Рацыд 14 аз, фӕлӕ рис нӕ нымӕг кӕны, Беслан ныммыр, адӕм ӕрхӕндӕг ӕмӕ ӕнкъард. Къордтӕй цӕуынц трагедийы бынатмӕ. Дидинтӕ, веноктӕ, хъазӕнтӕ, уӕлдайдӕр нуазыны донӕвгтӕ, ӕппӕт дӕр ӕгӕрон бирӕ, 334 фӕмардуӕвӕджы сӕ зынгӕ хай цардбӕллон ӕнахъом удтӕ. Историйы фӕстӕ дӕр сын нӕ уромынц сӕ рис, фӕлӕ терроризм, кӕцыйӕн йӕ гӕнӕг адӕймаг йӕхӕдӕг у нӕдӕр риссоны ӕмӕ нӕдӕр тӕригъӕд. Ӕрвылаз Ирыстон иумиагӕй вӕййы фыдохвӕлыст Хуссар ӕмӕ Цӕгатыл ӕнӕдихгӕнгӕ. Ацы аз дӕр трагедийы бынатмӕ стыр делегаци ацыд нӕ республикӕйӕ. Балӕудысты се фсымӕртӕн сӕ зын рӕстӕджы сӕ фарсмӕ. Ӕфсымӕры ӕууӕнкджын уӕхск ныфсы мӕсыг у. 14 лет уже прошло с тех пор, как в Беслане, в школе, самым жесточайшим образом были убиты дети. Убили детские сердца, которые не поняли, что произошло с ними. Так они и не поняли, так они погибли. И история на всю жизнь запомнит это коварное убийство жестоких фашистов, иначе их назвать невозможно. Хотя трагедия произошла на севере Осетии, но Беслан – это наша общая боль. Это боль осетинского народа, боль всего, всей России, всей Осетии. И мы с каждым днем все больше и больше думаем, насколько же жестоким должен быть человек, чтобы убить ни в чем не повинных детей. Эти убиенные, они как раз такие невиновны ни в чем. Когда политика, то тут идут, скажем так, разборки взрослых, но дети, они такие существа, которые совершенно не понимают взрослых в их борьбе, в их политике. А чтобы сделать больно их старшим родителям, бабушкам, дедушкам, да и государству. Вот этот расстрел, это убийство как раз и было с этой целью. Как можно сказать, что, ну что ж, прошло 14 лет, пора забыть. Считаю я это неправильно. Столько лет народ Южной Осетии помнит и все время с замиранием сердца следит за теми шарами, которые выпускают дети, школьники в воздух. Невозможно просто так стоять на этом митинге на юге, не говоря уж о севере. Я бы обратилась к тем, кто способен убивать. Пусть будет проклят тот, который не думает о том, что, совершив преступление, он не будет жить спокойно на свете. Его будут мучать кошмары, и рано или поздно Бог покарает его. А те, кто потерял своих близких, свою родню, они, я им пожелаю просто, чтобы они крепились. И пусть никогда, не только на севере и юге Осетии, но в мире никогда не будет таких жестоких нападений на детей, не на взрослых, на детей, пока история человечества будет знать, что на территории севера и юга живут настоящие потомки аланов, никогда они не забудут то, что произошло в Беслане 3 сентября. Так же, как и что произошло в мае в селе Зар на объездной дороге. Терроризм, абонам сумым иннӕбон ӕндӕр кӕмдӕр, афтӕмӕй йын адӕймаг нӕ ахсы йӕ фӕд, йӕ тӕгтӕ пырх сты ӕнӕхъӕн дунейы. Цы гӕнӕн ис зӕгъӕн, иудзинад у чъылдымӕй цӕвӕг знаджы ныхмӕ карздӕр фӕрӕз, ӕмӕ нын дунескӕнӕг уыцы тыхтӕ раттӕд, цӕмӕй знаг ӕнустӕм фӕсмонгонд куыд фӕуа йӕ митыл. Ацы аз нӕ республикӕйы зонындзинӕдты бон райдыдта фӕндзӕм сентябрӕй. Алкӕцы скъолайы дӕр иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардӕуыд Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ бӕрӕгбон фӕлыстӕй дидинджыты бӕстытимӕ бахызтысты скъолайы къӕсӕрӕй. Бирӕнымӕц фыццагкъласонтӕ бӕрӕг хицӕн кодтой сӕ аивдзинадӕй. Ахуыргӕнджытӕ сыл стыр зӕрдӕрайӕ ӕмбӕлдысты алкӕуыл дӕр. Скъолайы уагъд цыдысты цытджын линейкӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ, хистӕркъласонтӕ сӕ хӕлар кодтой кӕстӕртӕн. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр у дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон ӕмӕ фӕуазӕг йе скъоламӕ. Зӕрдиаг арфӕ ракодта фыццаг хатт йӕ къах ацы скъолайы къӕсӕрӕй цы сабитӕ бавӕрдтой, уыдонӕн. Зӕгъгӕ, дыккӕгӕм скъолайӕн ис хъӕздыг истори, йӕ къулдуӕрттӕ рацыд бирӕ зындгонд адӕм. Парламенты сӕрдар схӕлар кодта сывӕллӕттӕн ӕнтысджын ахуыр ӕмӕ хорз нысан. Дорогие первоклассники, уважаемые родители, вы сегодня, наверное, пришли, и пусть не обижаются, у нас много прекрасных школ, наверное, самую знаменитую школу Южной Осетии, во вторую школу, в которой в разное время руководили легендарные личности, такие как Заур Симкаев, Владимир Ильич Кугулов и первый руководитель нашей республики Борис Георгиевич Куренбеков. Я очень надеюсь, что Ольга Александровна вместе со своим педагогическим коллективом тоже когда-нибудь станет, о них тоже будут говорить, что они знаменитые. Я в это верю и надеюсь. А вам я желаю хорошо учиться, потому что из стен этой школы вышли очень известные люди, политики, музыканты, значит, ученые. Их было очень много, эта школа славится своими традициями. Дыккӕгӕм скъола рауагъдонтӕй ма линейкӕмӕ фӕуазӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Тъотчиты Георги дӕр. Уый йӕ арфӕйы ныхӕсты бахатыд сывӕллӕттӕм, цӕмӕй кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдыл дарой се скъола ӕмӕ специалисттӕ суӕвгӕйӕ дӕсгай азты фӕстӕ дӕр ӕй бӕрӕг кӕной. Ног ахуыр аз парти Иугонд Ирыстон традицимӕ гӕсгӕ фыццагкъласонтӕн балӕвар кӕны пъартфелтӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытимӕ. Ацы аз дӕр та барухс кодтой сӕдӕгай сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ. Гасситы Петр традицион лӕвӕрттимӕ фӕуазӕг скъола-интернатмӕ. Скъола-интернат дӕр иннӕ ахуырадон уагдӕттӕ уыд бӕрӕгбон фӕлыст. Йӕ къӕсӕрӕй фыццаг хатт сӕ къах бавӕрдтой бирӕ фыццагкъласонтӕ. Ам сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтимӕ иумӕ исынц рӕвдыд ӕмӕ аудгӕ ахаст дӕр. Уымӕн ӕмӕ се хсӕн бирӕ ис сидзӕртӕ ӕмӕ ныллӕг социалон уавӕртимӕ бинонты сывӕллӕттӕ. Спасибо, Юда! Спасибо! Спасибо! Айзӕлыд ног ахуыры азы фыццаг дзӕнгӕрӕг. Сывӕллӕттӕ цытджын линейкӕйы апырх сты кълӕстыл. Фыццагкъласонтӕ цыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ се ввахс хиуӕтты къухыл хӕцгӕ. Уыдон нырма ӕнӕахуырӕй къӕмдзӕстыг кодтой иумиаг уавӕрӕй. Ног ахуыры азы райдианмӕ лӕвӕрдта райстой республикӕйы районты скъолаты фыццагкъласонтӕ дӕр. Партийы уӕнгтӕ ахуыры азы хӕдразмӕ фӕуазӕг сты Къостайы хъӕумӕ. Сӕ фыццаг портфелтӕ сывӕллӕттӕ райстой стыр ӕхсызгонимӕ. Уӕлдайдӕр ма сӕ сӕ мидӕг куы разынд ахорӕнтӕ, нывгӕнӕнтӕ, альбомтӕ, фыстисӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ, уӕд. Радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой фӕндзтыл ахуыр кӕнынӕй. Нӕ исӕн къордмӕ Иугонд Ирыстоны партийы уӕнгтимӕ хайад райста Дменисы цытджын линейкӕйы дӕр. Ам скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг хатт бахызтысты авд ахуыргӕнинаджы. Ам дӕр фыццагкъласонтӕн баконд ӕрцыд лӕвӕрттӕ. Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ сын сӕ радтой хорз зӕрдӕ равг ӕмӕ хъарм фӕндиӕгтимӕ. Поздравляем вас с одним из самых значимых дней в вашей жизни. Учитесь на отлично, занимайтесь спортом и прославляйте свою Осетию. Хотим вам подарить портфели от партии «Единая Осетия» и с удовольствием выполним эту миссию. Самидӕг ноджы бирӕ цыдӕртӕ. Принадлежносттӕ ӕмӕ джи дневниктӕ, кӕсытӕ хъуамӕ байзад кӕнут, обязательно фӕнчтӕй иуылдӕр. Цытджын раныхӕстӕ хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕрагъ баххӕст кодта фыццаг дзӕнгӕрӕг. Йӕ зӕлтӕ урокмӕ сидтысты ахуыргӕнинӕгтӕм чысылӕй стырмӕ.